Fakta atau mitos buah rambutan bikin batuk. Rambutan tidak terbukti menyebabkan batuk pada kebanyakan orang. Namun, ada beberapa kemungkinan mengapa seseorang merasa batuk setelah makan rambutan. Makan rambutan terlalu banyak dapat membuat tenggorokan terasa kurang nyaman pada sebagian orang. Jika memiliki alergi terhadap rambutan jarang terjadi. Gejalanya bisa berupa gatal di mulut, tenggorokan, atau batuk. Batuk yang muncul setelah makan rambutan bisa jadi disebabkan oleh kondisi lain, seperti infeksi saluran pernapasan atau iritasi tenggorokan, bukan buahnya. Jika dikonsumsi dalam jumlah wajar sebagai bagian dari pola makan seimbang, rambutan umumnya aman dan tidak menyebabkan batuk. Jadi, anggapan bahwa rambutan pasti bikin batuk adalah mitos, bukan fakta yang didukung bukti ilmiah. Jangan lupa like, bagikan, dan subscribe Muhashoim 16 untuk mendapatkan fakta buah lainnya.